Welcome back mga kabukid. Another day, another night. Usa ka suga-suga ang akong nakita, pero di na to kuwaon kay gamay. Ug another losbog na punta mga kabukid. Sa kaisda di ay ang akong nakita. Isda nga dakog mata. Ganina suga-suga, karon dakog mata. Aroy igo. Lami ni siya sa tinula mga kabukid. Pas na po ang atong tinuwahan ni unja. Let's go! Kung sa bukid na ay magdit, sa dagat na apoy nagdit. Sa Manila, liswi ang atong nakita. Kami po ni siya sa tinula mga kabukid. Impas na po ang atong tinulaan ni mga kabukid. So another liswi na po mga kabukid. Kung na may isda nagpakita, liswi na lang. At dito mga kabukid, isang nukos piliw na pod ang atong nakita. Tanaw na to maigo ba ni? Aroy sipya. Ug usa ka isda na pod mga kabukid. Agdakog mata na pod ni. Aroy igo. Ayos ang tama mga kabukid. Headshot. Ito. Isang pusit na naman ang nagpakita mga kabukid. Nag-discolite na sad ang atong spot. Agoy igo. Impas na pod ang atong calamaris at unja. Ug another dive na naman mga kabukid. Lam-lam na ni siya mga kabukid. Naan ni sa mga apat na di pa. Pero okay ra. Kay ang nagpakita ang gitawag nga gapas-gapas. Ang masarap sa pinirito ug inununan. Igo. Ug salamat di ay sa pagpalo sa Kabukid Vlog. Unta nalipay mo sa akong video. Ayaw, di ma. Ug another dive na puta mga kabukid. Ug lawom na gihapon ni mga kabukid. Nani sa mga lima kadipa. Ug nakakita di tago sa kaisda nga pula. Agoy igo. Usa din siya kasulid mga kabukid. Ang lami sa tinula ug kinilaw. Oh no! So kung wa pa mo naka-follow sa Kabukid Vlog, follow na. Ug another dive na food mga kabukid. So nakakita na di butago sa isda ni ani. Nga isda ang gitawag nga timbungan. Tanaw na to kung makaigo ba ta? Aroy sipyat. Ug maorde to ang among dive mga kabukid. Nanguli na di ay me kay tungod sa walay isda gayod nagpakita kanamo. Guys, tanawag mo ilang mga nokos guys. Sus Maria Joseph. Winner mo ron, win. Salamat dahil sa mga solid kong followers di ano. Ang pin mo kanunay and God bless.